Дисал жо вахтиялги, дисал гьалиялъул кукидасичи. Жанве зал. Жанве. Абихала. Чуя? Гьев анцӀго гӀархи бащида. Дир вацас я. Дида лъаларо дос, дида лъалеб жо буго цого-цо. Гьагъали гъай яс дир берцинси унаро гъой. Гьагъали гъай загатас лъикӀ яс гьале гьаб росулъ бечӀого унаро. Цо оздинзаб бищунареб ретӀел дир гьечӀо. КъачӀа-къатӀанани гьагъадаса берцинай яс гьале гьаб дуниялалъ ритӀунаро гъой. БитӀараб хабар. БитӀараб. Йокьанщинай ясги щола. Бекьанщинаб хурги бачӀуна. Э, Сабар! Ая. Муна ишалви? Нижехъ гьенеккун, я. Нужехъ гьенеккун. Нужехъ гьенеккун гьечӀеб бари гунащтун. Хурихъ диго, паччи ячӀисан гьари. Нужехъ гьенеккун. Баб, дуца абураб рагӀул магӀна щиб? Ичизабец. Дица абураб рагӀул магӀна? Дица абураб рагӀул магӀна ккола, гунаш, бекьанщинаб хурги бачӀуна. Йокьанщинай ясги щола. ТӀокӀаб дида гьелъул магӀна лъаларо, гунаш. Ккола. Гьеб рагӀи абуна дуца дир. ФалхӀасил, гьелъул магӀна бице цо гӀисае. О, бице, сухъикъана. Дун палхӀасилалъ лъалей гӀадан гуроха, ГӀиса. Нужер гьеб хӀазмалъи ватана. Вале, о, борхатаб кьур бихьулищ? Гьадаб кьурал. Ялъунани гьал махзаби, гьал щалалъе цӀолеб хъулгӀаял цӀехе. БичӀчӀарачи нужер. Ва, гьалаб бицараб жо гьанщи. Валлагь. Гьеб камасилана рехъа гьалай хъвабалай. Яги цо мурад буго, яги цо щиб бугониги нижехъе. Цо щиб нижехъе батилеб, гунаш? КӀуди кӀал базари бугой. Агъай гӀадамго, нижеги кӀатӀазе ккола. Че, гьаб цо дир рухде хех балев чи щив кколев, гунаш? Хабар, хабар. Ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам, дир гьадула, щиб хӀал бугеб кинабги, гьадал чӀея, гӀи боцӀи, щиб хӀал бугеб дир бех? Кинабги мун вачен битӀе цо. Аллагьасул цо, беш гуро. Щиб жари цо, бигьачӀин нахъ ккараб? ЧӀагӀай къокъадо дир сер-сер рахъун ругола. ЦӀакъалла, цӀакъалла. Гьадурги иш кашраларо дир гьадул. Берцинал ясазул рагӀи духъан бугилан абулев вуго киналго гӀадамаца. Я, вац, ГӀиса, букӀинаро, вац, бехасухъан ясазул иш. Батаниги бищунго берцинай, ячун дис дикӀира хӀалчӀа. БитӀараб, битӀараб. Ясазул ирга гӀиял мехалъ, да, хадущаниги бе. Щезего щечӀониги дагӀба гьабуларо, гунаш, дица. Гьабуни, гьабуни, абиларищ дуда? Чахъабасул багьадур. ТӀохӀо, гулгул гулищ, хӀарчила нахъа багьадурзабадаса къанав чагӀи. Гунаш, къваригӀела чӀужугӀадан рукъя. ГӀали ккола дир гьудул. Дир гьудул, дир гьудул ккола. РагӀухъ рагӀи кӀодо гьабичӀо цо кӀутӀун квероросе кӀияцаго. Ай, ай, квероросе. Бляха! Чахъабазул багьадур гьанже магӀардине ккола. Нух битӀа. Къолехъе, нух битӀа, нух битӀа, нух битӀа, нух битӀа. Лъабахъсе! Гунаш! Дур бетӀер сверун щуге. Гъобре кӀудияв хӀама багьадур. Гъас гӀадалъ тӀи, яги чорхол хадуб хъалун ккарани, щибда ккела? ЦӀакъ гӀамал кӀудияв чи вуго дов. Дие бокьуларо, вихьизе вукӀун. Я гӀамал кӀудияв чи хадуна, жиб тес кколев гъосда рекъараб рагӀида абун. Бокьуларев чиясул ракьалдаса гӀусбизабизе кколеб бугъаш. Гьойги кӀалбитӀиларе гьугиле, жиб те. Досулгун гьудуллъаги дов кин ккана? Гьудуллъи, гьудуллъи. Гьеб буго, гьеб буго. Дулгала итӀина чи. Дида цин кӀино ГӀалигиха. ЦӀалукъа тирин чи вукӀана ГӀали. Цо тунагьу хӀалхул лъугьун аги гьесул тирилъиялда, гьавля, гьавля. Дида чӀанил гӀурухъе чордезе. Лъимго лъалареб дур гьоркьоб кӀалцӀа. Ма, гьав хавас гуро гьаниб. гьудулзе ккела, гӀад хочӀараб хӀел буцин. Гьеб цебе букӀана. Гьеса дида ракӀалъ кколеб буго, гьале гьас дун хъвалеб гьабулеб бугила. Кин? Задай ГӀали ватизе гьечӀо Инсул Расул берцина. Аминат, гьанже гьечӀо кӀузул бицун, борхьил гӀанги лъугӀинароха. Вай, Аллагь, гьабе цо рекъа шамай, ичӀишана рекъа шамай. Гьаде росда зарагӀаралев вацин. Гьадани нилъеца гури, хӀел вагӀури. Аминат. Чара гӀамал гьечӀо, Аминат, чара гӀамал гьечӀо. ГӀамир букӀур гьабиз букӀарщин хӀалги дуца. Вай, Сара, гӀамирида гьал чӀухӀби сахал чагӀи ккел, чара хун буго ясин, чара хун. ЦӀакъ битӀараб хадуца бицунеб буго. Цо-цо чияс гури, цӀакъ берцин хохал гӀадам. Ай, цо парилги, ха парилги, ле парил, гӀодобго Аллагь буго, алцо ГӀиса. Ихтияр гьечӀо. Руччабазул рагӀудиги руссунин абихьинал мун гӀинкъуге. Эбел, гьеле гьеб гӀамал кӀодо ГӀисада ракӀалдаги щун гьесие инегӀан, я кьурса гъоркье рехилъи гурищ ясазе. ЛъикӀ гӀадин гьеб гӀамал кӀодо кӀонцӀур ГӀиса. Зада! Хамагил ясалъе гӀоларев вас гуревха ГӀиса вуго. Бечедав чи вуго, хамаги озе чӀужу йиго. Вай, эбел хирияй, азар шагьидла гьезул бечелъиги чӀанкӀалъиги. Йо, чӀанкӀалъиги щиха, хъазаби гӀали къотӀун рехара гьагъа чӀегӀер малъ кӀеларухъа дица эв чӀанкӀа ГӀиса. ШагьидцӀи кӀасур сукӀица берахъара, лъикъари гӀуги эв. Гьадин абулей яс. Ирун чӀарав гьаб гӀамир. Вай, Аллагь, дуцаги ниж цӀакъал, ниж тӀокӀалинабун чӀухӀданизе, батӀи-батӀиял рижичӀого гьал гӀадамал цо кьеразул, цо тайпаялъул щайха рижичӀел бетӀергьан, Аллагь. Я чӀанкӀа щиб кколеб, оздер щиб кколеб, цо кусок чӀана, гьале цо гӀадам. Щиб, Аминат? Аллагьгун къацандилей щиги? Аллагьгун къацандизе бегьилищ? ЧӀинтӀилаха бетӀер, тӀокӀалъги тӀадбуссун кӀалъалей рагӀани. Аллагьгун къацандулеб гӀадат гьечӀо, Аминат. Ой, гьале гьаб цо чӀанкӀа ГӀиса эбелалда цинги бахун гагар рикӀкӀана гъари дун. Я гъари хъан. Киб бакӀалда гьагилъи ясалъе ригьин тӀаде бачӀарали, гьабе гъорлъ жубаларев жо гьечӀогурищ? Я гъари макьиги шагьалда бикӀунеб, щай кӀаласе жиб бицунеб? Вай, дила лъалав. Юхьине гьанилъе цо бакӀалда, юхьине. Аминат! Дица абуна гурищ, яс гьечӀила. Дир цо рагӀи гӀоларо гьечӀо. Гьел тӀокӀалинал, гьезул бечелъиялдаги бараб. Я, балканалъ цолъарал гьабигӀдал чӀункӀузе гъорлъ. Нилъер цохӀоги ясалъ бокьун гьечӀолъани. КӀал бекараб хаб гӀадаб гьадав ГӀиса ясалъе вокьичӀони киндай букӀинан. Щай авалъие вокьуларев, Амина? Зада! Вай, гьеб къойчӀо варилъана кванчӀо тӀадюссин. Дуе рос вокьулищ? Яги вокьуларищан ясалда гьикъун гьабулеб жодай, Аминат, ригьин букӀунеб? Гьале гьав дие вокьун вуго, Аминат, рагӀулищ дуда? Дие! Вассалам ва салам, Аминат! Вай, бетӀергьан, ясалда гьикъуларо, дида гьикъун гуро дун дуе. Амма жакъа къоялъ щун, жакъа рухӀги лъугьихьа, нилъер цохӀоги ясалъе бокьуларо жо бугелъи букӀина дайха, гӀамри. Амалъие бокьулареблъи чисто дой баян, Аминат. Жакъа дида рагӀул абулеб, ГӀиса ила, гьале гьаб кьуса гъоркьилалъ лъикӀулищин ясалъе абулъи. Мун эмен, яс гуран дие чар-чарал харбалги рицун, ясалъе башар гьореш букӀарай, Аминат. Дие бихьизабила гьеб, инсуца кьураб бакӀалда, кьураб бакӀалда илигӀан кьурса кӀанцӀилин абулеб ясалъе абун тӀадеб жо. Гьеле гьеб батани, Аминат, уже къваригӀараб жо. Гьеб бехги ясги хадуб цере гьабун кьурса рекӀелеб. Щибго бицинчӀого, щибго бицинчӀого, цин ахунев вуго мун, гӀамми. Яхъани гьаб нижер чурхъала цӀаракӀинги эменалъги ясалъги кинаниги авалалда дуе данде кколареб рагӀи. Дида ккана, жакъа дица абулеб шагьарачӀо. СалихӀил ясги нилъер ясги бакӀалда. Гьадин хавагил яс гьарун рагӀула чӀанкӀа ГӀиса хъазаб рагӀи. Лъиеда гьединай. Гьеле гьедин авалал рагӀула хъазаб рагӀи. Ягъари, дуда данде, дуда данде рагӀи, чи кколарищ дица? Ха! Щай гьудулги сихӀирал цурдул гӀадамал? ЧӀая, гьав Хъазанил ГӀали. Кисан дуда ракӀалда щварав чи? Сарат ячӀунеб жакъа. Нилъер ясалъул тӀубан рагӀи кьураб бакӀ батичӀо. Хасияталъул мажит битӀизе бокьун бугила. ГӀали нилъер задал рагӀи босизе чи ритӀизе бегьилищ абун. Щибан хадуца абураб, Аминат? Щибан хадуца абураб? Дица абураб, дур иш бугила. БитӀун абун буго, Аминат. Гьеб дир иш буго. Аминат. ГӀенеккеяцо. Гьале гьал хъазамилалги батӀаго нилъеца ригьин гьабизе бегьуларел чагӀи гуро, Аминат. Амма ГӀиса нилъедасаги, гьудуллъудаздасаги тӀокӀав вуго, Аминат. Лъие ГӀамирица яс кьунилан гьикъани, ЧӀанкӀаясе кьунилан абулеб рагӀизеги рекъараб буго, Аминат. Дуе бокьараб жо дие. Дуца жакъа хвезе йигин абуниги дур хӀадурай. Хвелищ гьанца, Аминат, хвелищ буго. Хве, гӀазу, хве, дур рази. Амма хвелищ хадур гӀамир, жакъа БетӀергьанасул тажалдаса гъоркь ячунеги ханчица ГӀамирил яс васасе. Аминат, Аминат, гьанже дур кӀудиябцин багъарани ЩибгӀаги абулеб бугеб? БитӀараб буго гьеб, Аминат. гьаниб жаниб? БатӀияв чи вугевищ? Нужерго чӀухӀараб мехалда гъоркьазе те гьебги. Дида рагӀана. Гьаниве дида аскӀове вачӀая, ГӀамир. Дида рагӀана, дир вас нужеца гьадай гӀамал кӀудияб бахун васасе. Дида гьесда цӀарги лъаларин. ГӀиса бугин эбел, гӀодой чӀа. ГӀиса букӀа, Муса букӀа, щив вукӀа, кичи вукӀа. Гьурмалила, кколила, канлъила, гьудулила, гӀамал кӀудияб бахун васасе кьезила цӀазада, гӀезегӀан. Ва, Димон! Нужеда чӀагӀун ятанани, дирго яс дихъа бокье, гьанже дицаго кикира. Нужеда лъалареб букӀараб батанани гъоркьун босун гӀамал хъасие, дида щай дир яс цехечӀеб. ХӀамил гӀицӀул жаниб дихъан бушун тӀичӀеб. Нудан Залихан бубу гьал. Цалчиги бецуге абулеб гӀадин, нужеда рагӀана. РагӀана, эбел, рагӀана. Гьабиларин нижеца дуе бокьулареб жо, гӀодой чӀа, эбел. Махсарада ккогедо, гьабуларебищха, гьабуларищха, ва чӀухӀараб бахун гаргадулей йиге. Жодоца ячуней йикӀанани, ГӀамирица яс хадур рехулей йикӀина. Кьезеги кьоге, дир вас, кьезеги кьоге. Нилъер гӀакълуялда гӀакълуги кколин. Нилъер гӀамал-хасияталда данде гӀамал-хасиятги кколел чагӀиги гьечӀо. Рокъов ханасул гӀакълу рекъечӀебила. Ханасул рокъов дир гӀакълу рекъоларила, гьеб дир батана умумузул кици. Нуж къосдензабиги абун, хвалакь кераги чӀван, чӀухӀараб бахун, чӀухӀдаризеги гохӀдаризеги кӀилаго дица дур вес. КӀеларо, эбел, кӀеларо, магӀилаб яхъ хъотӀелеб. КӀеларо, гьаледин ахирия рагӀи нужее. КӀеларо. Гьаб жо, ахираб хаталада бицараб чӀаги щидай. Эбел, дур яхъ яла, дур! Гьезул боцӀуда бахъилъун ватилан. ТӀубан рагӀи жо батичӀо. Яги тӀубан дуца рагӀи батичӀо. Бихьинчиясул рагӀи хъвараб жоги кколеб. БатичӀони, ургъун вихьи, ГӀамир, ургъун вихьи. Цо кӀодоги мухӀкан гӀемерчӀи. Ургъун вихьи. Гьанже гьал руччабазул харбида хадубги кин вилълъинев? ЧӀухӀбузул чӀухӀиги кин бачӀи? Дир васасда хадур рехун кьола. ЧӀами баху. ГӀемер ячӀанила рагӀаги гьабулеха. бокьуларо. Бегьун квер гӀунтӀулареб жо, жибго хъван тӀаде рехун бачӀана. Гьелда кӀалъазе бакӀги нужеда букӀине ккеларо гьаги. Дида бичӀчӀуларо, хоц, тӀокӀаб щиб нужее хӀажат бугеб? Баху! ЧӀункӀби гӀадамал ратани, гъоздензабиги гьаби гурелъул. ГьедигӀанго квер гӀунтӀулареб бакӀин абун, гьаваялдаса мунги хьвадизе бегьулароан. Ригьин гьеб гӀанкӀу хоноялъул даран гуро, ригьинги ригьги ургъун гьабизе ккола бакӀ. Я гъарин, гьанир, нуж цӀакъал, нуж къадарал, элъул бицунего, хоц, дун гьание ячӀунеги. Нужеда цӀакъ лъикӀ лъала нижер чӀункӀбуз. РотӀанасе гьанги тӀокӀаб буго. СахӀанасе биги нижер тӀокӀаб цогидаздаса. Маян чӀура босичӀеб гьанир, кьерги гьардезе кколеб. Нилъ ункъабго рахъалде ралагьизе ккола ригьин гьабун. Гьаб росулъ ахир, дир макьу-хӀая, дир васас гьабир, нужги инжит гьарун. Дур рекӀеда гъараз ккураб жо гьабилин абун кӀотӀакалда хӀинкъун руго. Расги хӀинкъуге, Баху, оздензабазул зару къвакӀи чанги бихьарабин чӀункӀбузда. Бихьун батизеги бегьулебха гьаниб. Амма гьалъухъ гьаббан абичӀони букӀулеб жоги лъайха дуда. Дуги чӀун, залъи ургъун. Ой, гьаб щиб казио? Гьай, Абасов. Цин йикӀунищ хъо? ЙикӀан. Чи тун! Тун хӀинкъизабизе бицугьана гьай! ЧӀункӀбузул гогӀолабалъе хӀинкъун яс гьазие кьуни, ГӀамирица михъал Аминатида гъезе ккола. КъваричӀин, яс ГӀамирилин ихтиярги жеги гьале гьав чияс. Амина! Дица дирго яс кьезе йиго, Аминат. Диргун бетӀер бащадав озденчияс. Кинабго отлично, гьагъасего хӀалхье левдуца. Это ещё студент. Машалла, Ниж, Аминат, гьадинал абун, додинал абун, рицаризе гӀадамаздаса цӀакъал чагӀиги гуро, Аминат. Валлагь, нижги гуро, хавас, ниж. О, Аминат, боцӀи-бечелъи, Аминат, бахӀарчасул хӀатӀикь букӀунеб жо. Гьелъул бицине ккеларо, гӀадан къваригӀуназе ккела. Бицине ккани, боцӀи гьечӀев чиги гуро гьев. Живго бетӀергьан, гӀиял гьекъеги буго, гӀадамазул букӀунеб хурхерги буго, мал тункун райизе каву буго, квер тункун райизе цагъур буго. Эла, хамаши, я гьеб озденчиясул кӀудиял хурзалищ рукӀине, ахалищ рукӀине. Мунагьал чурав гъосул эмен лъикӀав чи вукӀана. Васги квешав ватӀине кколаро. Валлагь, Аминат, ГӀамирил цо ракӀ цӀараб бакӀги рагӀула. Гьес рагӀи кьураб жо батани, гьеб бада-хъудуралде гъорлъе рехуге ниж, Аминат. ХъабчӀида рекъараб рукъги камиларо нилъее. ГӀура, кколариле. Руго, вац, ниж росуги тушманалда ккезарун. Ва рукӀун ругел цо рецӀал чагӀи щибниги бицараб бичӀчӀуларел. Жидерабго гурони бахъизе квешлъаларел гӀадамалги жидеца рижаралилан кколел. Ой. Я, ниж хван гьале, гьай, ясалъул къадру-къимат гьабулел чагӀи. Гьале гьаб, гьай, ясалъ лъиениги кьоларо тӀир-тӀирун чӀарал чагӀи. ГӀисаца абун батила ахир. Ой, абизе нахъе жо щиб гъадин ккараб, ццина тӀинчӀараб лъикӀлъила гьале гьасда яс гьаризегӀанила. ГӀисаца хва, ГӀисаца гьале гьаб мацӀ, ккана дорахъ базабуге, мацӀ, башара цӀана гошара гьаб ГӀисай, гьале гьаб цо рехъе Шамай вацасеги яс кьуна нижегӀан гьале цӀакъал чагӀи, хӀетӀела нижегӀан чагӀи. Дир яс кьунани цӀакъа гьелеко, кьечӀонани цӀокӀа гьелеко. Ой! Чая, чая. Гьадай, рекъай Шамайгищ гъоркьой чӀвалеги? Гьанже дуца кинаб мухӀканаб нумазе? НугӀ гӀадин пакъда рекӀун чӀунеб. Ой. Баркала, Аминат, баркала. Гьеле буго нилъер къваригӀел. ГӀадамазул тӀалаб рухизе нилъеда кӀвеларо. Валлагь, Аминатил рагӀуда цебе хӀетӀе кколев чи дунги гурев хавуги. Ассаламу гӀалайкум, Мажид. Ва гӀалайкум ассалам. Сарат лъимал. Аллагьас, Аллагьас. Жалеха, мун вачӀинан, Аминатилго хабаралда вукӀана. Хабаралъе Аминат квеша гьечӀин, ракӀалда бугебщинаб жо гьурщун батила. Гьеб нижеда цӀакъ лъикӀ лъала, нужеца цо щулияб, щуго лъабияб гуро жо бицунареб. Аминатица бицун батила дуда, бергьунти. ТӀадруссунги чӀамунел щиб гьабилеб? Бицана, валла, Мажид, Аллагьасул къадар батани, нилъеца гьеб букъиларо. БатичӀони щибха гьабилеб? Баркала, ГӀамир, гьере гьеб рагӀи гӀола. Аллагьасул къадар гьуниб бергьунаро. БитӀа, битӀа. Гьаризе чагӀи къаси гурелъила. Дун вахъина бер ватӀа. Валлагь, вахъунаревха, цин гьоболлъи гьабизе жанив хъулихъ. Амина! Ассаламу гӀалайкум, бахӀарав гьудул, аскӀор ругелщинал. Дица гьаб къанун сайгъат гьабула бахӀарасе. БахӀарасе вас гьавайги. КӀудияб дараналдаса вохаги, АхӀмад, мунги. Баркала, ГӀиса, баркала. Щиб жо? Щиб жо дуца? Баркала, дила ГӀиса. Мусир хӀамил гӀемру къанищ буго? Я гӀадамазда вахъунарищ буго? БахӀарас аскӀов гӀодочӀун ГӀисаги Мусаги вукӀунарила, гьенив вукӀуна бахӀарасул гьудул. Гьудул бахӀарасул гьудул бичӀчӀанищ дуда? Баркала, дила ГӀиса. Ургъи чӀухӀанаха бахӀарасул гьудул. ТӀаса ккун тезе бегьуларищ дуца? ТӀаса ккун дица мун чӀвазе кканечӀи. Дуца дида ГӀиса абе. Ура, вохатал мукъзабазул рагьида чӀунтӀигун аскӀов гӀодов чӀун вихьана. Яги чӀухӀарав чӀвабиги рекӀун, гӀиялда ккарун дад вахъун вихьана. БичӀчӀана цуда. Цо тӀаса лъугьин гьарараб мехалъ, гьадинаб халат гьабичӀого бегьуларищ бахӀарасул? Я дица халат гьабулеб тебе. Халат гьабун тарани, гьалев АхӀмад, цеве хӀоло ккола. ЦӀакъ, цӀакъ, лъикӀаб гьаб, цо бегьулар рагӀи цогидав чиясда абичӀого, сабру хӀеренав хӀадиму дида. Варе, тӀадаб. Дидулца туман гӀадин цӀезабун цо гӀакъуба ккарихъезабиялъе. Духъе хӀарсула. ГӀали эменлъи гьабурав имгӀаласул хӀурмат гьабун, Мажид. Баркала, бахӀарасул дов. Гьадинал кӀатӀахӀал кӀалдиса камугеги, кӀудиял рагӀал нахъаса камугеги, гӀодор чӀабар чӀагӀдал цӀеги, кӀалу рахи гьалал цӀеги, вахъ-вахъин тӀаргъал лъеги, тӀатӀул горда рекӀе. Берцинал ясазул цӀад байги, урахъидазул гьорщайги, мацӀ лъаларе цӀогьор байги, цӀар лъаларе тушбан байги, рекъарал кьаралъаги, хурав бечелъаги. Мажид, цо къваригӀел вачӀа чи ккун ватиларо. Абе, хӀадур руго гьеб тӀубазе хӀалай бахъине, бице абе, щиб къваригӀел. Аллагь, мун къосун ккараги гурдулани, бахӀарасул дов. Дида бугеб рухӀ биккунила, гӀадинаса би баккулел. Валлагь, дие бокьун буго бахӀарасе цо гьитӀинаб сайгъат. Гьаб лихьсияб хъанчӀар бакьулъ борчидал, кияла гьарула щибаб рогьалил. Щай дие гьаб хъанчӀар хазина гӀадин, хӀурматго черхалда дагьун бокьулеб? Бер бакъвараб жо кьунилан гӀайибги гьабуге. Бихьизе гьитӀинаб бугонаниги, гьунар кӀудияб буго гьалъул. Надир-шагь хъамулеб къоялъ 20 тушманасул бетӀер гиризабурабила, гьелъиеги батана умумузул цере. Баркала, Мажид, баркала, дуйги. Салам хабазе кьезе рекъараб жо буго ярагъ, Мажид. Гьанже жив ватӀа кьурав ханжар ГӀалица хабал гӀалгун бичиларо. Гьанже я хинкӀал чӀваларо, я чӀахӀ буссинаро. Гьанже къотӀине гьан, ккарабал гьелъ би. ЛъикӀалъе бокьине хъван батаги, Аллагьас киназего. Балагье цо зирзири бихьизе. ГӀусманица абун буго. Меседил мур буго. Меседил мур. ГӀусманица, батилго ГӀусманица. Нижер умумузул букӀараб буго. Меседил мур. Азул умумузулалда букӀине, букӀине бегьуларищ цо меседил мур? Бегьула, АхӀмад! Бегьула! АхӀмад, дие гьав цо чӀужугун ккей-ккезе ватун вукӀа. Гъоле гъоца ГӀисайин абураб рагӀиги, гъоркьан тазе рихьун букӀан дов. АхӀмад. Ккезе дие гьабулеб жо гьечӀо батӀаго. Гьабулани гьабулин, АхӀмад. гӀадат кьечӀиланищ гьез абула? Гьуя щибиланха абун? Жудоца ячинчӀила. Гьадиязда ялагьарал чагӀиги жал ругила. Уя, нечоларе! Загьра, Сулейманиязда кьейилан къасиги къадги хьвадулей йикӀарай ГӀамири бакӀалда гьабизе, рекъе-щамай бицин йиго, цо рахъдецин рахинчӀила гьабизе. Нечоларе мехалъ, гьурмада къе букӀарал гьал чӀункӀбийищ нечо? Гьанже ГӀисаги рекъаги рухъа цӀакъал. Загьра! БаркӀиде рахин гьабулеб мехалъ, илдихъе кьейин абе АхӀмадида. Йо! Гьадав АхӀмад гӀемераб солаго гьума дуца. Щибдаласаги дурги бугебан бицаха. щола, я. Дур инсуе щварай щайилан тун йиго. Э, яса, дуца махсара гьабе, бетӀер бащадав чиясул. Чан чи чӀаго вукӀаравани, кӀодо гьабизе кӀвечӀо гьесул ясалъул махсара. КӀодо гьабизе. Э, махсара гуро, бахъа. Гьале гьезда, гьесие бецӀаясул цӀахӀи букӀина, духъ гьецӀулей диде цо кванчӀил бачи. Аргъал гъеноясул гъалкъ сагула, духъ гаргар барал дун гъоркье риччанте. Гьеле-хазада, дуца гьарула лагӀан. Мужчина. До сих пор я не знаю, да, какая-то крыша, это архитектурное здание, красивейшее. Именно Махачкала театр. У них туалет. Жакъа гьечӀого гӀоларебищха мун, магӀарда? ВачӀунелъул ургъел букӀуна, гьале абуни хъоги ракӀалде щуна. БоцӀи рехизе берищха, Садан? Ой, Аллагь, чӀаго ратӀалъи, гьадигӀан захӀматаб. Гьале хирияв, хун ратӀалъани щибда нилъеца гьабе? Садан! Гьале. Нилъ хвеларо, Садан! Цояв хвего, цоялда хвечӀого бегьулареб гӀадат гӀаги бакӀарун нилъ. ГьачӀа, Садан, гӀадат нилъеца гьабизе. Цояв хвего, цогиялде цадахъ хабалъе хъван насиб гьабе. Дун ралъейго. О, нилъ хвеларо, Садан, нилъ хвеларо. Хвезе кканани, цадахъ хвела, Садан. Договорились. Договорились. ГӀали хирияв, чияр чи кӀалулъ гӀемер лъикӀав вукӀунаро, цӀакъ жинди бокьани гури вачӀун гьенибе. Гьедин тезе хазана. Цо гьале хирияв, жакъа инчӀого гьаги. Нух битӀаги, дир вас, уневищуге. Нух битӀаги, дарман, нух битӀаги. БоцӀи чӀухӀи тез берищха, эбел? Сонго ине кколаха, эбелалъе. ЛъикӀ даги, эбел. Эбел, дунги ГӀалида цадахъ магӀарде хъине мун. ГӀеренги цун ГӀалиги нуха регӀун ячӀина нуж, эбел. Бугъ бекарай, гьатӀай гӀамирил задай дунял абун. Ургьибги лъугьун къватӀибе бачӀунеб борохь. ГьоцӀалъун гӀарицӀаги ккун ай, алъул гурони мацӀ лъаларо вас. Унеб нухдаги хадув магӀарде ай кие. Ай, чехь чура динаса, чахьбул лъимер ана кодоса вахъ. Вай, къиямасеб къо, бетӀер. ГӀиса, мунищ вукӀарав, дир вас? Гьал кире ара, гьал? МагӀарде ГӀалиги, гӀетӀе жоги хвешалда бан гьаб цо нусилан бугеб жоги ара. Гьеле гьелда цинги бахъун буго гьаниб. ГӀали чӀужуначараб къо бихьани, жакъаго хваниги къваричӀилан кколаан дида. ГӀамирил задай ячана гьесул, вас, дир чияр. ХвезегӀаги холаро дунги гамачӀ. ЦӀакъ гӀенус дур айда гурищ гӀадамал гаргарил ругел, зада. Зада ана хӀинцӀизе, гьаригу. Тоха. Гьеле гьеб хадуб вас квеш букӀана. ЦӀакъ чӀужугӀан гӀамирил задаги гьаюн, гьале гьай дун квешалеб гӀадамал гаргарги. ЦӀакъ йикӀинарищха ай, ихьизе квешал гьечӀо тоха ай чвалухъ. ЯцӀадай, адаб-хӀурмат цӀикӀкӀарай. Тереги гьоб бицунеб рагӀи буго. Тереги букӀинач, ГӀиса, хӀинкъулареб гӀуцӀадул. Цо чи квешай, квер мекъай йигилан чияр ясалда гутӀан тезе кӀвеларо, ГӀиса. Амма цо ургьибги лъугьун къватӀибе бачӀунеб борохь буго. Эке цо. Охо-хо-хо-хо. Гьелда цо росу гьедизе лъалеб куц. Ай, цо чӀалухъдолеб куц. Асда бергусуларо ичӀи васасдасан. Йо! Эбел яс гьанбичӀони яс кьурдуларо, пари. Эбел йикӀуна гьелъул гӀолохъан мехалъ цӀакъ-цӀакъ чӀалухъай жо. Ле, ле. КӀикъоги ятила, батӀалъи щиб гьесул? Гьале жанир лъугьани, жанир лъугьуна. Гьале къватӀир лъугьани, къватӀир лъугьуна. Киего хадуй хабалъиги цадахъ. Хадуб гьолеб баш. Цо чи цо чиясда рекӀун вукӀин кканин, я гьечӀо. ГӀалиги нухале гьечӀ гьенеккиги цӀуни ячӀигила эбел тун. Нухале гьезе ккани, бикан ханизейищ, хъазахъ кквезейищ дов ине вугев? Гьадал жиндирго гӀиясул жаниса инвасда хадуги ине ккани. ГӀиса, дир гьучӀо лъугьаро. Цинда гьанна кӀинчӀ гьариз рикӀкӀина гӀанилла яс гьаризегӀан дуца абун дов сордо. БукӀана дина сордо. Абун букӀа. ГӀамихъ цо тӀиликӀ кьурабилеб гьари, бищунго берцинаб жо байила. Гьелъ бан жиндирго кӀартида. Америка кьун букӀараб сунда байбала? Абизейищ ккелеб? ХӀатта жиндирго задада балагьана. ГӀенекке цо. Мун вуго. Гьадав гӀалим гьитӀинаб къолдаса нахъе вукӀарав гьудул. ТалихӀ кьегин дуе, дир ГӀиса. Абе гьадав дир васасда, бечедаб хӀакъа гӀадин, хутӀун рос-хирияй чӀужуги иццуларин. ЦӀакъго гъой чӀужу гохӀдаризарун росги лъикӀав вукӀунарилан абе досда. О, балагьари берги гӀезабун, зарукъ къанчӀизарис ккола руччаби, гьари. Гьеле гьединаб досдаги абе. Абила, абила, абила. ЯчӀа гури ай. МагӀарде ун ятила, магӀарде. Ятиларо. ГьедигӀан тӀаса ккараб жо гьабуларо, дир Муса. Дида гьикъичӀеб дуе мадалихъе цӀа босизецин унаро. Эбелалъ бакӀалде сверун ятила. Инин дун. Инила я дуе гьаниб. Гьаниб вачӀа бищун бицинщинаб нахъе къабул кье. Щиб ккар, щиб хъудар биц, бице, бице, абия, рекъулги. Гьадай шама ячӀи. Шама? Гьадай къайчӀи шама. Гьас гьаниб гьаниб зинди. Цо хиланиго Мусалъулги. Гьадав АхӀмадиде рокьи баларги гьадав жо бицалдалги. АхӀмад? Ну, цо хабар гӀемер жо йигилан дица гьадахъ тӀубасичӀел абараб. Къоролзабазда щиб жо кӀочон толариха. Киналго лъала, киналго рагӀула гьезда. Киналго росдал гӀадамаца бицун буго гьедин, гьари. ВорчӀана, ГӀиса. Щиб? Буккана буш дуца ниж? О, буккизе хӀисаб буккана дуца АхӀмад журналистго. Эй, гьари, дир гьудул ГӀалил гьадин балагьун лъаларо. Щайги сихӀирал жал рукӀуна, ГӀиса. Дун яхъина. Ва яхъинал эбел, гьале дир эбел дуе цӀурал чагӀи рукӀун рачӀана. РакьудгӀанги хьул гьечӀо дир яс. ГӀисае гьабила. ГӀисаеги гьабил эбел, дуеги гьабила. Дун ине гьадаб дир хӀеркица мадугьалихъ хӀанкъаби кьолел гьечӀо. Гьадаб гӀадаб гьабизе яхъинин дун. Дун бугеб мехалъ квине церелъун телеб. Мун гӀодов кӀади васдаса сагӀат бачӀа. Мунго паналъ лъугьа, ГӀиса. Вала лъаларо, вала лъаларо. Лъаларо, лъаларо, щиб бугони паналъ лъугьа. Гьей, жиндир къухӀай, ай. Базарил ГӀалица рехун дандекъ росулел нахӀекъо ятила. Я, зада, жинди гьабураб, хӀурмат лъалар гӀадан жужахӀалъул цӀа кванайна щай дуца айтулари. Цо азул бугони, цо бахъвараб чӀухӀиха. Вай, ГӀиса, херал чагӀи лъугьухъе лъугьине бегьуларо, мунго кваналъ лъугьа. Гьаназе. Къаси квананги вукӀана хадуна. ЧӀагӀаги буго. ЧӀагӀа? А, чӀагӀа, я, чӀагӀа. ЧӀагӀа, гьаниса туматила, гьудуласе кьея. О, о, да, да. Давай, давай. О, машалла, машалла. Гьанир къоно букӀин гьаниб тӀамун салату. А, алъул гӀалим гӀадиндалха, ай, дуниялго барщутин гӀайиб. Вай, ГӀиса, дуниялго барщизе, дуниял тун гурелъулха дир гӀалим вугев. МагӀарулъа. МагӀарулъа чагӀи дуниял гурони гьеб исусе рикӀкӀунеб сада. Я. Щиб, ГӀиса, зодор гиренщ гьел рикӀкӀунел? Я, абе буго, зада, мун ятар мун ятар дица. А, гӀухьбиги рикӀкӀанани, чӀагояздаса хварал гӀемер ругел. Щиб гьабил, ГӀиса? Хваразда гъоркьеги телеха, чӀагоязда гъоркьеги рукӀин. Эле, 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 хваразда гъоркьеги теле, чӀагоязда гъоркьеги рукӀин. Ай, ГӀиса, ай, ГӀиса, битӀун бицин хабар бугони. ГӀин Гьа, ячӀине, бицине. Аб бахъинабе. Ун растана, регьмуха. Зада, я, зада, зада. Я, дур гьечӀо, я, иги цуна, о, машаллагь, абуса квешти. КӀудияв рагӀалдузе буго. Гьай, квеш йигилан базаралде йичӀезейищха ине? Жиндирго цохӀоги васасе гӀумру кьурай гьесул эбел. Дие рокьулар, ГӀиса, рос вокьулев ятӀа рихарал руччаби. Рос рихарай ятӀадищха ятӀали? Гьай, ГӀиса, ятӀа буго дир гьей, эбел. Я, гьедин бегьуларо, зада. РекӀелъ ракьа букӀин ккола. Дуцаго мугу учузайилан йо. Ва цо муго эбел-инсул рокъой йикӀарасо багьахъилин ясда. Гьай, чӀужу йикӀана, ГӀиса. РекӀел рихьиз букӀина, ГӀиса. Гьирхъаниги батӀияб жаваб дица дуе кьеларо. А, гьединищха дур гъой эбел, кӀуди-кӀудиял рагӀаби рицун гаргадизе йикӀарай гъой? Кинай дуда гаргадун, ГӀиса? Щиб гьеб дуда бицараб? Щиб гьеб бицараб, гъолда жиндирго лъала. Гъой гаргадуна, зада. Мун дие гьарун чи витӀана, зада. ГӀиса, дун дуе гьарулей йигила, дида гьикъараб, дида бицараб щибниги букӀинчӀо. Гьикъун букӀарабани, щибилаха дуца абизе букӀараб, зада? Щибниги абиларо. Гьеб эбел-инсул хӀал. Я, эбел. Эбел-инсуца росасе кьунилан мун кьурса гъоркье рехараб лъалищ дуда? Гьеб иши бетӀер эхеде гьабун рехана. Мочолъ кваназ лъатӀи. Ва дида гьеб лъатӀи мочолъ кваназ. Я дуде гьикъичӀунарин, зада. Дарми къургӀанал мун лъидал кколеб? Щибха гьабилеб, ГӀиса? Хварав чиясул лъалихьидал харжи кколей дун. Дун хъуна. Хъвана, ГӀиса, тӀокӀаб батӀияб жо дида бихьиларо. Я, гьедин бегьуларо, зада. Сабаб камун жо гӀажаиб абу. КӀиго гӀабдал рихханани, цо гӀакъиллъун рав. РачӀа, кӀиялго ургъел дида тӀад, зада. РачӀа. Зада. Дида кверща гьечӀо. Мун, ГӀиса. Хехго дида гъосда къватӀире лъугьа. Зада. Дие гьедин бокьун. ГӀали гьудул, дирги вацлъи тун вукӀана дица мун, ГӀиса. Дур гьеб вацлъиги гьудуллъиги чарараб буго. Я, зада, гӀенекке, бугеб, я, гӀенекке. Я, дир. Дур хӀукму дун, барахщула, я. Дур. Я, цо ханги ханги. Мун хехго дир рокъоса къватӀире лъугьа, ГӀиса. Дуца вачахъун вахъине ккаридуй. Ой, гуро. Кутакалда лъикӀ гьабун унев, ГӀиса! Зада! Зада! Балагье хадуб. ЧӀухӀарай зада. Гьадаб щула къуйго щущалеб ани, ани щазда ккарай гьудул йихьизе. Доба хатаб кьуру чӀвабулеб ани, кьуру мелъи щун гьаракь ккаризе. ГӀали! О, Шамай! Бугищ гьаниб гӀадахъай? Щиб хъараб жо, Шамай? ГӀадан гӀадамасде кколаревила гьаниб. МегӀер мегӀералде кколаревила, гӀадан гӀадамасде кколев. Гьаб кватӀараб сабилъан, гьадаб нижерго кколодаса, дое росулъ уни гӀадан лъагӀалил ракӀалдаго гьечӀого. Гьаб дур вахтил росулъ уна гьале Аллагьас. Аллагьас гьале гьале кколелъиги лъачӀунезе. Чан букӀана, сайгъат гьечӀеб ячӀинецин ячӀинарла. Жойила матахӀила гъари ГӀали. ХӀан гьабизе цо щвечӀо. Гьадаб дирго кколодаса. Валлагь, нечанахъе, вац ГӀали, дун дудасаги ани нечаниги ячӀин ккана щиб гьабилеб. Гьай, Шамай, нечес ккеларо. ЦӀо кигӀан бокьаниги, росда гӀураб битӀинаб гури, мачӀчӀана. Баркала, ГӀали, кирилъун батани, я Аллагь, берщулалиги месед. ГӀали, ва, гьеб дур нахъаса къвалал гьечӀо, гурун бихьула дида. Ха. КвалазахӀас кварала хашабал. Вай, ГӀали, вай, ГӀали, нечарав чи ватани, кваназе ахӀизеги бегьи. Амма нилъер умумузул аби бугоха, чӀужу чӀухӀараб мехалъ гурулел гьеб гужгат. Щиб дуца гьаниб бицунеб, Шамай? Умумузул аби батанаха, чӀужу чӀухӀараб мехалъ гурулел гьеб гужгат. Я биххила, Шамай! ГӀалиги задаги! Цоцаздаса чӀухӀиларо. РекӀелъ бугеб лъаларебила, ГӀали. Лъоро бугеб бихьуларо. Дуда жеги лъалеб гьечӀоха, ГӀали. РухӀалдаса росалги хирияб, жегиги цӀакъ цогияб рокь руччабил ккаречӀо. Гьанжеги дир цо жо, Шамай. Ой, умумуз! ГӀали! Гьо, ГӀиса! Гьунищ вацуга? Мугищ вукӀунев, мугищ вачӀунев? Шамай дун батун вугев бакана. Шамай? Эб рекъаб щикил гӀайчинав яни? ЦӀойила жиги. ЦӀо? Унда чӀайс. ЦӀо кобахъигила жиги. ГӀадишан ятӀичӀина розарда адаяхъя цӀо. А, дица якинук мун, щиб хӀал букӀине боцӀи, захӀмат сокай. Гьалас росу битӀун магӀардуги вехьасул хӀал щиб букӀине? Гъалабаз ургъел бикьула, ГӀиса, кӀагӀазе керен чӀучӀо. ГӀанкӀуялъ киши таниги, гьунаб жо тез кӀолечӀо, ГӀиса. Гьеб росдал бицинги бицунги гьудул. КӀикъоялъ росу. Щай? Щайгуха? МацӀги гьениб, цӀогьги гьениб, хӀалихьатги гьениб, чорокги гьениб. ЦӀакъ бищали дуда гьаб рос цадихъун бугеб? Аллагь, цӀакъалца цӀакъ биххун вали. Нижер дохъо рогьояб жо букӀичӀани, дица ккиккила дирго гьеб боцӀи буго. Ва дилла. Я вас, ГӀиса, хизан-рукъалдасаги ратӀа, кида балагьан магӀарулъ рукӀине. Я гьеб хилдулъ лъикӀлъиго бугеб гьаниб. РикӀкӀада букӀине цӀар жо буго хизан. Гьелдаса разияв чи ватичӀоги абуна. Цояб мехалъ рагӀи, цогиги хъизанги гьечӀо, гьедин тӀоларасда ГӀиса. Хъизан, росдади, щиб жо гьеб? Дир гъоркьаса ун вукӀана. ГӀадамал вукӀана, инел. Инаро, инаро. ГьодочӀа, ГӀиса, гьоболлъиги гьабулеб дица. Цоги нухалъ вачӀина. Гьале, гьале. Гьале, гӀемераб рехун буго, ГӀиса, цоги нухалъ. ГьодочӀа, ГӀиса. О, цажиш рекӀун ахъа. Махсар ккуна, цажиш рекӀун. Махсар ккуна, ГӀиса ккуна, ахӀан вачун. О, байбихьи, гьанже гьабуни. ЧӀагӀал гьабуни гьеса. ЦӀа босизе гурлъу дурго рукӀана. Барету база букӀана. Барету база. Бугониги, ГӀиса, мун дагьаб хисун вуго. Аллагь хисун гьечӀо, дов ГӀиса вуго. Бугониги, ГӀали, кӀутӀбузи михъал рукӀаго гьереси бицин бокьуларо. Ахир заманда цо нужер вал ватӀлъизеги вачӀинеги инеги ракӀ бихьун гьарагьанитӀи. Хорошо, гьанже щиб, ГӀиса? Дидаса къадараб хӀалихьатаб жойищ бихьана? Дудаса тӀеренаб букӀингӀасеб хӀалихьатаб къадараб жо бихьичӀо. БихьичӀеб жо бихьичӀеб набили. Дидаса, хъизаналдаса гьадин кколха. Эбел? Эбел дигун малаик йиго дун. Дирго эбелалъ гурун дида кколаро, эй. Хъизан, чӀужу, тӀадегун щибха дир букӀинищ? Аскъаратиса дир эбел вачӀаниги. ХӀажат гьечӀо дир дун ватаргун чи. О, гьав ватаргун чи рагьун дун. Гьеб рагӀиги гӀеги дир. ГӀали, дица киданиги гьабичӀо дудасан чӀухӀи. Дица гьеб гьабула гьабизе кколеб бакӀалда. Дуда гӀайиб гьечӀо? ГьечӀо. ГӀайиб буго дида. Дурго нодолъи гьабурав. Дун вуго гӀайиб гьетӀе, гьуле, гьуле. О. Дирго нодолъи гьабе. Дица дуе я как бачӀо, ГӀиса, я нахъ чӀвачӀо. Дица гьоболлъи гьабуниги, гьале гьаб букӀин, гьаб букӀин, гьабичӀониги, гьале гьаб бучи. ГӀали, ГӀали, дир киноц. Гьаб гьадин, доб додинилан гӀемер бицанани хабар чӀухӀиго букӀунарулеб. Къокъаб рагӀи дир дуе. Дур рукъалъул рагьун ахӀи гьечӀо буго, ГӀали! ГьечӀо буго! Гьанже гьедин. ЧӀаяцо! Сарацан бекь гьадин бахчараб цо жо буго дун. Цин гьеб бице дида! Цинги абу бокьани росулъе, бокьани долев инсухъ хабар вахъине. ГӀали, бихьинчияс гӀадин дица цо гӀолеб рагӀи абун. Абуна, ГӀали. Гьанже биччай, дун дирго цо инсул хабар бахъин. Гьанжеги буго бице цохӀого мацӀ. Гьанже бокьараб жо батани, бихьинчияс гӀадин багиса бакизабе дида. ГьечӀеб батани, кӀалги дагьи къан вукӀа. Ччабазул букӀун гьединал, нахъаса къарал рагӀуни, рагӀуни гьесда! Дун рукъалъул бугеб ахӀвал-хӀал дица дуда бицунила, дун гӀайиб ватанани. Ма, кьатӀе! Ма, кьатӀе, кьатӀе! Гурищила, гӀахъул чарала рахӀмат. Рукъалъул бицунеян абулеб жо гьечӀо, ГӀиса. Баян гьабун бицеян абулеб буго. ГӀали. Росасул къадру-къимат гьарай чӀужу. Мусада кверги цо нухале гӀезу ккола, ГӀали. Щиб бичӀчӀана дида кинаб? Гьеб щамайда гьелъул махӀ чӀван букӀин. ГӀиса, ишгьу рахӀлу вачӀу бицаниги, ракӀ божулеб гьечӀо, ГӀиса. Божуларо, божуларо дун гьабулараб задаца дихъ хиянат. Гьеле, гьеле, гьеле! Гьедихъе! Тез кколеб. Бихьараб, бихьарасул рагӀараб, рагӀараб. Театралда. РикӀкӀичӀогӀанин бахӀараб. Ракьалда хурбазул гъаб. Гьесда ратила. ГӀали! Жодор гӀумруса магӀараса гьекъарас гӀемераб жо бихьула рикӀкӀад ругел. ГӀемераб жо рагӀула, нижеда рагӀула рихьулареб. Амма росулъ ккараб кинабго нужер бихьуларин, нижеда лъала, бихьула, ГӀали. Гьелда тӀад ургье мун, ургье! АхӀмакъ! АхӀмакъ! НатӀанасул чилъун гьечӀо цо. Цеве гӀамсив чилъун гьавура, вацлъун тӀама. Задаца бакӀилъ вахинавун, Аллагь, цо рагӀаби абун мехалда киназего берал къачӀана. Киназего ричӀана, ГӀали, задаца жиндирго цеве букӀараб гӀамал тун гьечӀебли. Гьединал кучӀдул киназ бахӀулеб гӀадат буго гьесда? Буго гӀадат, ГӀали, буго гӀадат, дида цӀакъ лъала, амма гӀадат гьоркьоб жубан сайгъат гьабе. Гьеб батӀияб буго. ЧӀужуги, дур чӀужуги гьабала гьайцо, ЦӀебехӀат Ильясги гурони, лъугьинчӀо гьалаб росулъ, жидерго курхьабиги баргъичӀого чияхъ кьолеб цуяб жо. Дур чӀужуялъул маргъавали, гьагъал гъаб цо АхӀмадил тамахӀ валеб кисилда тӀад букъун, кенчӀене буго, ГӀали, кенчӀене! Гьущинаб жоги жаниб тун, кин хъалеб мун вукӀарав ракӀ бацӀцӀадав гьудулин гьесда? Ничего. Жакъа бицинарилан. Я бигьаяб жо ишха бугеб? Гьалахъа-чиясда бативги валагьун. Дур чӀужу чияхъ ялагьунегилан вацӀцӀадани. Мажидида бицинарилан. Дур эбелалъул букӀун букӀан дир. Гьелъул хӀакъалъулъ дагьаб бакӀалда. Хераб къалкъала татухуни. ЧӀужу, чӀужу гӀадин чӀезе кколеб бичӀчӀизабейила дуда, ГӀали. Валлагьи, букӀун гӀужда щвараб мехалъ. Гьанже гьесда я канлъи бихьуларо, я рагӀи батуларо. ГӀали, лъикӀ вуссарав ГӀали, гӀи-моцӀи дир вас. Гьеле щиб вашарав эбел. Гьай, кияна? Лъел цӀезабуна. ГӀиш цӀамухъараб. ЦӀамищ тӀагӀараб, ретӀелищ тӀокӀараб, дехьищ ккараб, щиб ккараб эбел? ЦӀамухъичӀо эбел. ЦӀамги тӀагӀинчӀо. ГӀадамазул харбица буго рахӀат хвезабугъари. ТӀехьги лъугӀичӀо. Дица диде бараб рогьел щиб, эбел? Дица дуде бараб рогьел, эбел, эбел, хурсониги хъвезе щвелилан. БитӀараб аманат эбел гьедат. Задал вухъаниги нехер щвана. Гьекъезе вакьараб цо жо буго дир. Херги буго эбелалъул духтун. Муршид, щиб щвала? ГӀиса, дица бицебе щиб буго? Щиб буго, эбел? Гьале дуда гьекъезе вакьараб. РакӀги букӀуна дадаб. Чияр ракӀ нилъеда бихьула. Абизе захӀмат буго. Дун божула гьесда. Киса, киса, эбел. Зада ГӀисаеги гьарулей йикӀаралъи битӀараб буго. Амма зада ячинчӀого ялдаса гуро вохараб гурони къо жидер гьечӀилан абула гьес. ГӀисада дир чӀужуялъул рахъалъ щиб абилан абун гьеб абукъараб эбел? Рогьел, рогьелго букӀинчӀо эбелалъул. Гьадинго гъосал хабар ккун букӀана. Дуца чӀужу цо дагьай гогьдаризайин речӀчӀани. Цоги. Цоги жо гьечӀониги, гьеб рагӀи гӀоларебги. Гьайра, гьайра! Ой, бетӀергьанал! Иш кӀочон тарав? Тавбуйищ хварав? Ой, хирияв ГӀали, дуе лъугьарабщин. Дица цадахъ гъосие букӀана. Гьудул лъикӀав щунищ къоде биххана? Дуе лъугьарабщин, хирияв ГӀали. РагӀул кьохӀлъиго щиб кьогьун биччараб. Борхатаб магӀарда бахги кколарин. Бакъулаб сирищин, мугӀрузул ГӀали. ГӀилал къаявазда гьава кколарин. Гьава ккураб кьерщин, рекӀел хазина. Дир хиси, дир черх соройги халкъул гӀаламатго ккелеб батила. ГӀали! Ие чучара! Чара хварав дида щай бицунареб? Борхалъуда моцӀан бахинаб умет. Гьелъищ кӀерхун бугеб кӀирхъанго гӀадин? Гьимиялъ кунчӀарал чӀегӀерал берал. Гьелъищ цӀорон ругел цӀад гӀаршул хвалил? Я биххизе гьабураб къотӀи букӀинчӀо, ГӀали! БукӀинчӀо, ГӀали! Къулизе биччаге чӀухӀараб бетӀер, къватӀул харбиги, харихь борхьиги нухал къайкъазина. Хисулахъ дуе, ГӀали! Я, чӀаби кьезе вачӀун гьечӀо дун гьаниве. Щай мун хъахӀлъулеб? ГӀали! Я маргьал, кинаб багьадурас хъожада ккура? Микьацу курхьел кинаб багьадурас хъожада ккура? Ве, хирияв ГӀали, каранда букӀараб гьулияб маргьал мун росулъ гьечӀого бачӀого тана. Ролъалда кенчӀолеб микьацул курхьел мун тун батӀиясе кенчӀечӀо, ГӀали. ГьабсагӀат бихьизабе. Гьесда бицине чӀоларищ мун? Гьесда бухьинаб киб хъван батани? Гьеб абураб дуца абуларебщин? Бицараб дуца бицунаребщин? Я ГӀали, дуе лъугьараб щиб, щиб, щиб? Дие щиб лъугьуначӀо? Щиб ккараб? Саяхъ дун йиго. Дун саяхъищ, ГӀали? Гьай, гьай, саяхъ! Дур гьеб бетӀер сверизабун бихьула, дир ГӀали. Дир ГӀали, я тӀубалъ абуге дуца. Гьанже ГӀали зада гуро, задаги ГӀали гуро. ГӀали, ГӀали дир вуго. Дир нусабго лага, нусабго магӀарде щвезабе. Гьезги ахӀизе буго ГӀали цӀар. Гьеб гъоб саяхъазул букӀунеб хъахӀаб рагӀи, хъубаб ракӀ. Бокьарабщинаб аб, ГӀали. ЮхӀул хӀурдухъ йичча, юс-юссун кескал гьаре, ГӀали. Аллагьасе гӀоло гьеб саяхъ абуге дида, ГӀали. Ханасе бикалаги тушухъ дун. Ох, бецӀал сардал! БатӀан абун, къурщха бачӀине хъван буго. Бидул хӀуринис, дун нахъе яче. Дур бетӀер сверизабураб ГӀиса ватила. Берал къанщинегӀан къадан. Я бидул хӀуринис, нахъе ячина. Я баркалъида дихьани. КигӀан рихьани хӀалихьал асица. Гьаруразул рахъалъ мацӀал. Дир бетӀер бакъвайха. ГӀакълу гьечӀеб гьаб бетӀер дие гуребищха, Аллагь, дуца? Халас. Я Аллагь, я гьедина гурев хӀелбиккуй. Къадар гьадинабищха букӀараб? ГӀакълу гьавал тӀанаго. Мазада, дурго рачӀана. ГӀали, дудаса битӀинкӀизегӀан, ГӀали. ТӀад рекӀаги дида. ГӀали, дир би, хӀалаллъиги дуе. ГӀали. ГӀали. Цадахъ хабалъине. Дунги дуда цадахъ вихьиназада. Гьале кӀиязулго маргъалил чурхдул чурхъун гӀодор кьуна мацӀихъабаца. Зобал къварид руго, бакъ пашман буго, ракь гӀодулеб буго дидул магӀарухъ. КӀиялго рукъизе росдал хабалалъ цохӀо хоб гъурхъана, цо зани чӀвана. КӀиго залимазул меседил рухӀал росун ана цадахъ КъахӀел судихъе. Нахъеги это текст откуда? Алиханова? Не знаю. Это не знаю.